В Национальной библиотеке состоялась презентация книги «Осетинская народная хореография в лицах». Автором книги является заслуженный работник культуры Российской Федерации, народный артист Северной Осетии, известный осетинский танцор и хореограф, в прошлом солист государственного ансамбля «Симд» Владимир Арсоев. В книге представлен обширный материал о деятелях осетинского хореографического искусства. Тынг стыр куыст у, тынг хъӕуӕг куыст у. Мӕнӕ суанг Гаглойты Хазбийӕ райдайгӕ нӕ ансамблы историаджы ӕвдыст ӕрцыдис. Ансамблы история та цы у? Азтӕ не сты, ансамблы история сты адӕм. Ансамблы история сты артисттӕ, кафджытӕ, музыканттӕ, симды зарӕггӕнджытӕ, ома адӕм кӕсытӕ арӕзтой уыцы история. Фӕндыди мӕ афтӕ исты саразӕм, цӕмӕйдӕриддӕр ирон кафтӕн аргъ чи скодта ӕртынӕм азӕй фӕстӕмӕ, уыдон ма ферох уой ӕмӕ сӕ исчи райсдзӕни библиотекӕты, мӕнӕ кӕмӕн байуарӕм, уыдон иууылдӕр ӕмӕ зӕгъджысты, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕсивӕд зӕгъджысты, ахӕм Книга иллюстрирована яркими фотографиями, в том числе и архивными. Вначале читатель знакомится с выдающимися деятелями, стоявшими у истоков национального танцевального искусства. В книге представлены биографические справки об артистах, а также вклад каждого из них в развитие и популяризацию национальной хореографии. Хуыздӕр уыдаид ӕмӕ дӕс азӕй фылдӕр чи кусы, уыдон иууылдӕр хаст куы рцыдаиккой Алан ансамблӕй дӕр ӕмӕ Симд ансамблӕй дӕр. Фӕлӕ хъуыды кодтон, фыццаг афтӕ хъуыды кодтон, стӕй цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ мӕ загътам, дӕс азы онг чи бирӕтӕ фондз азы акуыстой, дӕс азы ма сӕ сӕлӕггаг бирӕ. Фӕлӕ, зӕгъын, ансамблтӕн аразынц юбилейтӕ ӕмӕ уым буклеттӕ рауадзынц ӕмӕ уым вӕййын байдайынц абоны нырыкконы фӕсивӕд иууылдӕр, чидӕриддӕр кусы Аланы дӕр ӕмӕ Симды дӕр уыдон. Мӕ зӕгъын, фылдӕр чи фӕлӕггад кодта, мӕнӕ пенсимӕ чи цӕуы, уыдон, зӕгъын, бахӕссӕм. Книга была выпущена благодаря финансовой поддержке Министерства культуры. По словам министра Рады Дзагоевой, книга несет большую ценность, объединяя посредством истории национальной хореографии юг и север Осетии, а также несколько поколений выдающихся танцоров. Когда мы говорим о культуре Осетии, ее нельзя подразделять на культуру Южной Осетии, культуру Северной Осетии. Культура Осетии, она едина, и автор наглядно сегодня продемонстрировал то, что нельзя подразделять культуру Осетии на север, на юг, на какие-то территориальные различия, скажем так. Это первый момент, объединяющий. Второй объединяющий момент, то, что в этом переплете объединены разные поколения, которые творили историю национальной хореографии, что на севере, что на юге. Владимиру Арсеновичу большое спасибо за его труд, за его упорство, то, что Шамел чиныг рухс федтай тыххӕй иумӕ дыууӕ боны нӕ фӕкуыста, бирӕ рӕстӕг ыл бакуыста, мӕ зынгӕ дӕр кӕны, сосырмӕг ӕртымбыл кодта, сос нывтӕ ӕртымбыл кодта. Гӕнӕн ис мӕ ирон хореографийы историйыл ӕндӕр чидӕр дӕр ныффыстаид. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕрдӕйӕ, афтӕ хъарм тӕлмӕнтимӕ гӕххӕтмӕ нӕ рахастаид, мӕ хъуыды афтӕ у. Презентация книги собрала известных танцоров из ансамблей «Симд» и «Алан». Издание Владимира Арсоева получило множество положительных отзывов. Сагойӕн дзурын стыр бузныг, уымӕн мӕ тынг стыр куыст бакодта. Кӕд мӕ иу хатт нӕ, уӕд дыууӕ мӕ иу хатт иу разырдта-иу, фарста алкӕй дӕр, нывтӕ тымбыл кодта. Мах ӕй мӕсты кодтам тынг, алчидӕр афтӕ нӕ уыди Саго. Но стыр бузныг дын дзурын, мӕхи номӕй дӕр мӕ, мӕнӕ на коллективы номӕй дӕр. На самом деле богатство – это вообще шедевр. Однозначно. Это история. И я так рада, что я здесь тоже есть. Большое спасибо. Ирон чиныг дӕр тынг ахсджиаг у, тынг нӕ хъуыдис. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй сӕмӕй зона, что мӕнӕ ирон кафт, ирон аивад, мӕнӕ ма чи дӕн, ӕз ӕз дӕн, мӕнӕ ма сӕ история мӕни, мӕнӕ ма сӕ хуызӕн адӕм джиз. Осетинская национальная хореография в лицах не первая книга Владимира Арсоева. В 2014 году была выпущена книга «Осетинский народный танец», которая стала хорошим пособием для хореографов. Своим трудом Арсоев вносит большой вклад в дело пропаганды осетинской культуры и танцевального наследия осетин. Часть книг будет передана в библиотеки республики. Стелла Бязарова, Александр Кукоев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.